إن الحمد لله. An realite, tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. Frer, ser an Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki par wasila so piare Habib, Nour pou Nour, Sayyid al-Alamin, Khatam al-Nabiyyin, Sayyid al-Mursalin, Janab Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ki ankor enn fwa mo pe gagn lokazion pou met ou an gard kont sa gran fitna ki apel fitna Ahbash, ki pe propaze a Moris par Sheikh Khalid e so lekip egare, so sek Ahbash. Frer e ser an Islam, apre ki bann Ahbash ti krwar ki kan zot pou gagn Kari Mansour, Kari fos serman, avek zot, zot pou detrir partou, zot mem pou kontrol partou, zot pou kapav fer divide and rule policy, tou Sunna Jamaat pou ekout zot e pa pou ekout bann lezot oulama. An realite, dan sa lespri malefik ki zot ti ena la, zot finn fel. Popilarite Sheikh-ul Fitna finn vinn bien ba. Letan Sheikh-ul Fitna trouve ki seki li ti pe atann depi Kari fos serman, Mansour Al-Kazzab, sa pa finn vinn kouma zot ti pe atann, sa pa finn ena linpak ki bizin pou zot. Mintnan, bann mousalli finn temwagne ki, koumadir, li pe tir so laraz lor mousalli Masjid Al-Aqsa. Alor, plizier dimoun finn temwagne ki li pe fer bann kozri ranpli de enn, de koler, e ki montre klerman ki li pe trouve ki bato Ahbash pe koule e li pe tir so laraz lor bann mousalli par so gran fristrasion ki li finn gagne, ki mision Ahbash a Moris pe vinn enn esek kler, se kler e net sa, frer, ser an Islam. Alor, azordi, vandredi 1er me, bann mousalli Masjid Al-Aqsa finn asiste a enn sinema san peye dan Masjid Al-Aqsa par enn kozri ranpli dipokrizi, mounafikat de Sheikh Khalid alias Sheikh-ul Fitna. Alor, Sheikh Khalid inn profit lefe ki zordi se enn zour konze. Malgre sa, masjid inn boukou devide, malgre enn zour konze kot dimoun pa pe al travay, mousalli finn bien diminie dan Masjid Al-Aqsa, parski kan ou pa sinser anver din, sandout ou trouv so konsekans. Alor, Sheikh-ul Fitna, ki linn fer? Premierman, li pe konpar so lalit a lalit bann profet. Trouv enn malpropte kouma Sheikh-ul Fitna, so lalit kapav kouma lalit bann profet. Li pe explike ki dan tou lepok, finn ena bann dimoun ki, li pe explike bann profet finn bizin fer fas a bann moushrikin, bann dimoun, bann manter, bann sipa tel fason. Alor bann profet la, malgre ki bann moushrikin finn dir seki zot anvi, bann profet la finn fer zot travay. Explike, pran lexanp Ibrahim alayhis salam, Mousa alayhis salam, mem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki fer? So bi, se met dan lespri dimoun ki swadizan li osi, malgre ki li pe amenn so lalit, malgre ki dimoun pe koz tou kalite koze, li pe amenn so lalit, alor li pe rod fer krwar ki so mision parey kouma mision de bann profet. Kel manter, kel ipokrit. Pa oubliye, frer e ser an Islam, mo'nn challenge li komie fwa, e zame Sheikhoul Fitna finn resi relev sa challenge la. Mo'nn challenge li a plizier repriz. Mo finn dir li ki, vini, vinn lezour de Yawmoul Jumra, fer serman kot mimbar ki pena so lame dan sa konplo Maulana Playboy ki ti fer lor group The Lawful and the Prohibited in Islam, lor enn fos profil ki apel Rotin Basar. Li fer konplo, li tret enn dimoun osi pie kouma Maulana Said Ahmad Jilani de Maulana Playboy. Li mem sit hadith ki prefer enn feraz so ti transpers laservel Maulana Jilani ki li fer sa travay la, zis parski enn gran zalouzi finn pran li ki fer boukou dimoun vini, vinn anbras lame Maulana Sayyid Ahmad Jilani. Se lazalouzi, li pa kapav get sa, alor li'nn fer konplo pou rod detrir konfians lor Maulana Jilani e pou ki dimoun gagn konfians lor li, dimoun ekout li. Finalman, ki'nn arive? Bien tigit dimoun ki anbras so lame. Sa fode bann swiv avek, e kisannla resaman inn fer sa? Absoliman, koumadir dimoun pe get enn video gag koumsa. Sheikh Kari fos serman, Mansour Al-Kazzab pran so lame, pran lame Sheikhoul Fitna, e anbrase. Realize kan dimoun pe anbras lame enn gran personaz, zot fer li avek adab, avek kontantman. Kari fos serman, li trap lame de Sheikhoul Fitna, li anbrase avek enn koler. Apre, swadizan se enn gran alim. Net realize, enn boug ki'nn fer fos serman lor Koran, inn atrap so lame finn anbrase. Setadir sa dezir ki Sheikh Khalid, alias Sheikhoul Fitna, ti ena, ki bann dimoun trap so lame. Bann dimoun trap so lame pou anbrase, sa dezir la pa'nn resi akonpli, bien tigit dimoun fer li, e bann ki fer li, se bann koronpi kouma limem. Alor, frer e ser an Islam, mazinn bien enn boug ki finn fer konplo kont enn Sayyid, enn dimoun osi pie ki Maulana Sayyid Ahmad Jilani, kouma kapav enn dimoun koumsa, li pe rod fer krwar ki so mision, li parey kouma mision bann profet, parey kouma inn fer zouloum lor bann profet, pe fer zouloum lor li, swadizan li pe rod pas pou enn viktim. Frer e ser an Islam, Sheikh Khalid, li enn exper, parey kouma bann Ahbash antie lemond. Zot fer pas pou bann viktim, zot rod fer krwar ki zot bann viktim, alor ki se bann gran koupab, ki fer zot rod pas pou bann gran viktim, parski zot bi se atir popilarite, se atir sinpati dimoun, sirtou kan zot popilarite finn vinn bien ba. Frer e ser an Islam, li'nn profit de lokazion ki se enn zour konze, li kone pou ena dimoun dan masjid, mem sa kantite dimoun la pa'nn vini, me ena dimoun dan masjid, li'nn profite pou rod fer krwar, pou fer sanblan. Ti ena enn politisien avan, ti dir koumsa, "Moi, je fais semblant." Exakteman. Alor, li servi mem prinsip, li zis fer sanblan, li. Li fer sanblan ki swadizan li enn gran ashike Ala Hazrat rahmatullah alayh, gran ashike Maulana Abdul Alim Siddiqui rahmatullah alayh, Maulana Noorani rahmatullah alayh. Ebien, frer e ser an Islam, pa les li fer boufon avek ou lintelizans. Mazinn bien kouma Sheikh Khalid inn fer tou pou kraz lansegnman Ala Hazrat rahmatullah alayh. Kan Ala Hazrat finn amene kouma prev, finn montre ki premie kreasion se Nour-e Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam, Sheikh Khalid avek so lekip finn apiye, zot pa dakor ar sa, zot finn mem tret hadith de Hazrat Jabir radiallahu ta'ala anhu, Sheikh Khalid ti dir avek momem, moi, je ne crois pas dans les hadiths de Hazrat Jabir concernant Nour, première création. Il n'y a pas de sanad. Zot finn mem dir sa hadith la mawdou. Kan enn kiksoz zot pa aksepte, zot tret hadith la mawdou. E pa bliye, enn frer, enn Morisien ki abit an Swis, kan li ti dimann avek Sheikh Mouaffak, li ti al poz li kestion. Sheikh Mouaffak, dan enn larogans, ti dir, Ahmad Raza pe fer dezerer. Pena ni Maulana, pena ni imam, nanye, zot bizin apel zot Sheikh Muballigh tou. Alor, kan sa frer la ti poz li kestion, sertenn kestion, Mouaffak le malelve, nou bizin dir Mouaffak le malelve, ti dir, dan pa kone ki zistwar ilme ghaib, ilme zati, ilme atai, zot koze, eski Rasoul kone ki pe pase ant enn misie e enn madam dan zot lasam ferme? Tawba astaghfirullah, tawba astaghfirullah. Ahbas kapav malelve dan sa nivo la. Pa pou atann sa. Zot malelve, zot behaya, alor ki respe, se enn prinsip fondamantal de din Islam. Alor, Moris, ki nou trouve, seki Ahbas pe fer antiere. Lor zot prop sit, zot ekrir ki zot, zot pa aksepte Hazir Nazir, zot pa aksepte Nour, premie kreasion, zot pa aksepte ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam vinn dan kabr, zot pa aksepte ki Ghaus-e Pak, Sheikh Abdul Qadir Jilani radiallahu ta'ala anhu, pli gran parmi bann awliya Allah. Me, ki nou pe trouve? Samem ki bien danze avek bann Ahbash. Zot dir enn kiksoz, apre, non, j'ai pas dit ça, moi. Mwa, mo pa dir sa, mwa. E frer e ser an Islam, realize ki kantite li grav sa. San okenn takwa, san okenn lamour prop, zot sanz langaz kan zot trouve ki zot popilarite pe bese. E Sheikhoul Fitna inn fer mem zafer azordi, a lokazion Swalatul Jumma, li'nn deklar li gran ashike Ala Hazrat, gran ashike Maulana Abdul Alim Siddiqui rahmatullah alayh, Maulana Noorani rahmatullah alayh, li'nn rod fer dimoun krwar dan fason ki li'nn explik sa, koumadir li pe tro defann sa bann personaz la, alor ki bann Ahbash ki limem, e bann Ahbash ouvertman zot montre zot ostilite, zot rod kraz lansegnman Ala Hazrat rahmatullah alayh, e bann Ahbash ansam avek Jamaat Munafiqoun de la Rivière Citron, Mansour Al-Kazzab e so lekip, zot rod fer krwar ki nou bann oulama finn met nou dan trou, bann ki'nn vini. Zis Qari Mansour e Sheikh Khalid ki pe montre dimoun hak. Dayer, enn dimoun ki pran laparol dan enn masjid a Port-Louis, dan enn masjid ki'nn akapare par Ahbash, inn dir ki, dimoun inn temwagne, inn vinn dir mwa, inn dir ki ena zis de alim sounni dan Moris, Sheikh Khalid avek Qari Mansour, bann leres nek konn manz briani e lir Naat Sharif. Quelle arrogance! Quelle arrogance! Tou sa Maulana Abdul Alim Siddiqui rahmatullah alayh inn fer pou Sunnat Jamaat. Tou seki Maulana Noorani rahmatullah alayh finn fer pou Sunnat Jamaat. Tou seki aktielman mem, seki Maulana Sayyid Ahmad Jilani finn fer pou Sunnat Jamaat. Zame zot finn servi bann langaz de larogans koumsa. Touletan, zot finn gard imilite, zot finn kasiet zot vre valer, kouma Ghaus Pak radiallahu ta'ala anhu finn dir, par enn latitid de sinplisite e imilite. E pa oubliye, pa oubliye kouma sa video la nou'nn montre kouma Sheikh Khalid finn rod manipil hadis Sahih Bukhari pou rod fer krwar ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pena ilm ghaib. La, zot pe rod fer krwar ki zot kontan Ala Hazrat, alor ki Ala Hazrat finn met boukou lanfaz lor ilmul ghaib de Janab Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Se enn kozri ki ti ranpli avek laenn, fisan, telman pe kriye, pe irle dan mikro. Mo demann mwa si pa apre sa kozri la, ena dimoun pa bizin met bom diperou dan zot zorey, telman Sheikhoul Fitna, koumadir, li vinn tir so laraz lor Mousalli Masjid Al-Aqsa, kifer, parski li ti krwar ki mision Ahbash a Moris pou enn sikse, Li ti krwar li pou fer seki li anvi, li ti krwar kan li gagn Mansour Al-Kazzab ar li, li pou kapav regne san okenn difikilte, li ti panse ki so lipokrizi, so munafikat, legarman de so Sheikh Ahbash, mousalman de Lil Moris pou aksepte sa fasilman. Li'nn gagn gran fristrasion. Aster, remarke si vreman ou lor laverite, frer e ser an Islam. Kifer bizin irle, kriye, koz fisan koumsa dan masjid? Absoliman, koumadir ou'nn gagn lager avek mousalli Masjid Al-Aqsa. Ki rezon? Larealite, li pe santi ki bato bann Ahbash pe koule, e li pe santi ki akida Ahbash vreman dan Moris pe al ver so lafin. Alor, lakoz samem li pe fer koler, li pe tir so laraz lor bann mousalli. Mo fer enn lapel a tou bann frer e ser an Islam. Nou pa gagn sa privilez, fer par exanp, mo isi, mo ti gagn laparol dan Al-Aqsa, san dout mazorite mousalli par lord Allah Taala, pa par mo prop zefor, par lord Allah Taala, par sadka Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, par sadka Ghaus Pak radiyallahu taala anhu, bann awliya Allah, mazorite mousalli ti pou et okouran, zot ti pou res lwin de sa fitna. Me, etan done ki nou pa gagn laparol dan Al-Aqsa, mo pa dir tou mousalli, me ena sertin ki finn rant dan so piez, se lakoz samem ki mo refer enn lapel a tou bann frer e ser ki ena a ker sa konba kont fitna, ki zot pas lemesaz a maximum dimoun, zot konn bann dimoun, bann mousalli Masjid Al-Aqsa, mem bann lezot frer e ser an Islam, zot pas lemesaz pou ki, inshallah, Allah Taala protez nou, nou bann zenerasion ki pe vini ziska le dernie lesouf, lor Sirat al-Mustaqim, wa ma alayna illa al-balagh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.